Dik dan Gubernur Aizat Nohida. So saya nak berterima kasih lah kepada semua yang hadir dan juga kepada MC oleh Abang Kesman Tajuddin. Memang terbaik lah, semua memang according to plan. Dan semua satu lah, tak ada kalau kamu. Jadi saya berterima kasih lah. So, saya recommend kalau siapa yang nak cari MC, boleh cari Abang.